lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø̀ tiq taq Gvray mòngkà wedvng í lv́ngchá nvng ceng we dvtit dvle shvngkà wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmlat tìyø̀ tiq taq svra poí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tāshìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dèní Gvray zì we rvtø̀ shvlá vdóngø dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 1 ciq kèní 8 ciq høq vdòng taq íe. Yesu nø bìmrø̀ng mvdø̀ng í we, ngà nø bìmrø̀ng mvdø̀ng ǿngàe. Ngà pè nø vshv́ngshú pè íe. Ngà vdòng taq caqshì nìgø angshí mvzí we dvgv̀ng í dv́ngte svng angí tutnò nø angshí zí we dvgv̀ng í dv́ngte nø angshí té zílv́m rvt angí dvshèròe. Namaq nø ngàí shø̀nò we mòngkà rvtnø akvtni èshvrv́mshà. Namaq nø ngà vdòng taq èvlnøng, ngà gø namaq vdòng taq vlv́m íe. Ang rø taq mvcaqshì we dvgv̀ng í nø angshí zí mvlúnò dø namaq gø ngà vdòng taq v́l dv̀ng mvwànøng kèní nø angshí mvzí lúnnøng. Ngà nø bìmrø̀ng ǿngàe. Namaq nø dvgv̀ngrì èínønge. Ngà vdòng taq vl nø ngà gø ang vdòng taq vl we, wegǿ mv̀ng nø angshí gvzá zíe. Pàwá wani ngà taq mècaqshìnøng nìnø namaqí pà gø wá mèlúnnøng. Ngà vdòng taq mvl gǿ nø dvgv̀ng dø gol bǿò nø shúngv̄me. Werì svng mvshùmò nø svmi svng gol bǿò nø akvtnv̄me. Namaq nø angshí gvzà èzínøng we welòng kèní ngà vpè ngòr dvgùng shvring lú ngòe. Welòng kèní namaq nø ngà coqcv́n jǿng èínøng we dvtv́nshì longe wae. Dèni mòngkà taq kàngpè Yesuí ngà nø bìmrø̀ng mvdø̀ng ǿngàe wae. Pàwálv́m wani ang dvgv̀ng nø ang røng nvng màcaqshì nìnø angshí zí mvngutnò vshúnglv́m wa í daqe. Ngà vdòng taq caqshì nìgø angshí mvzí we dvgv̀ng í dv́ngte svng angí tutnò nø angshí zí we dvgv̀ng í dv́ngte nø angshí té zílv́m rvt angí dvshèrlv́m íe wae. Nøngmaq gø kàngpè Yesu nvng vcv̄lv̄m í nìnø pà lvjø̄m brulv́m màvl. Nøngmaq shvngbe bìmrìng mvdø̀ng í we kàngpè Yesuò dvkv́mkà svng cà nìnø mvrézā shóngnøtní angshí gvzà zílv́m dvzaq dvkv́ngshìlv́m waí. Mòngkà ètánøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtōshì leq lunnøng shvngbe svng oqà. Nv̀mpv̀ng nv̀mlat nvng lv̀ngdø̀m gø í we pv̀n mvnshú cúnshì Yehowa. Rvcv̀ng cèrì kaq èshòng èró í we shvngø̀mré ò angkàng. Cip màvl shanshér nøt mv̀ngshèr vnvp we vyv̀ngré angkàng Yehowa. Ni vrv̀m yaq vrv̀m rvtø̀ rì vdòng cúnshì dèzv́rshà we Yehowa e. Yehowa nà ò mv̀rdv̀ng taq lé mv̀nshàì we mvrà rì gø nà ró ashà. Oqà íe gønshaq angkàng gvmø̀e. Bv̀n yv̀nggùng ní cúnshì dèzv́rshà rvt oqà íe shóngnøt angkàng gvmø̀e. Gvmø̀ svng wà nv̀n nv̀n nò lv́m íe. Oqà íe rvtø̀ vrv̀m. shøt angkang dvmø̀e. Dvmø̀ bø̀ng svng nvnnvn shvring lv́m íe. Nv̀ngpv̀ng nv̀mlat nø lv̀ngdø̀m gø í we, pv̀n mv̀nshú cúnshì Yehowa. Rvcv̀ng cèrì kaq èshòng èró í we, shvngø̀mré ó angkang. Cip màvl shànshér nøt mv̀ngshv̀r shvlá we, vyv̀ngré angkang Yehowa. Ni vrv̀m yaq vrv̀m rvtø̀ rì vdòng, cúnshì dèzv́rshà we Yehowa e. Nøngmaq Yehowa mv̀rdv̀ng taq èmv̀nshàì we, ràrì gø nà roqashà. Oqà íe, gønshaq angkang dvmø̀e. Vbv̀n yv̀nggùng í cúnshì dèzv́rshà rvt. Oqà íe, shóngnøt angkang dvmø̀e. Dvmø̀ svng wà nvnnvn nò lv́m íe. Oqà íe, rvtø̀ vrv̀m nøngmaq svng èroshà nø tvrà èshølshà rvt. Oqà íe, ìshøt angkang dvmø̀e. Dvmø̀ bø̀ng svng nvnnvn shvring lv́m íe. Nøngmaq Yehowa mv̀rdv̀ng taq lè mv̀nshàì we, mvràrì gø nà roqashà. Oqà íe, gønshaq angkang dvmø̀e. Vbv̀n yv̀nggùng í cúnshì dèzv́rshà rvt. Oqà íe, shvngø̀mré angkang dvmø̀e. Dvmø̀ svng wà nvnnvn nò lv́m íe. Oqà íe, rvtø̀ vrv̀m nøngmaq svng èroshà nø tvrà èshølshà rvt. Oqà íe, ìshøt angkang dvmø̀e. Dvmø̀ bø̀ng svng nvnnvn shvring lv́m íe. Akvt nø Sia Geguri í dvshvngò we lvngcha dvng nvng cing we dvtit dvle shvngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng RVA Rvwàng shvngkà tvyø̄ kèní pàmvrà vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèni lvngcha nvng cing we lvmàng tvyø̄ taq nø vleá mì we nǿngla mònggv̀n taqø vbǿ vmcel téwa lú nò nø kø̀nì móngdàn rì kaq svng shvlē lú nò we móngdàn rì mvme vl yv́ng kèní tiqcé móngdàn svng dvtit tvlē nø dvshvnglv́m íe. Werì nø tiq taq Mìwà móngdàn íe. Mìwà móngdàn ní nø tiqnǿng vdùng taq vmcel dànching 208.1 wv̀n høqshaq wá lú nò nø shvlē lú nòe wae. Vní taq India móngdàn íe. India móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taq kø̀nì móngdàn rì kaq vmcel dànching 206.7 wv̀n høq wá lú nò nø shvlē lú nòe. Vshø̀m taq Bangladesh móngdàn íe. Bangladesh móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taqø vmcel dànching 58.6 wv̀n høq wá lú nòe. Vbì taq Indonesia móngdàn íe. Indonesia móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng vmcel dànching 54 wv̀n høq wá lú nòe, shvlē lú nòe. Pungwà taq Vietnam móngdàn íe. Vietnam móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taq vmcel dànching 43.5 wv̀n høqshaq wá lú nòe. Vchuq taq nø Thailand móngdàn íe. Thailand móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taq vmcel dànching 33.1 wv̀n høq wá lú nòe, shvlē lú nòe. Shvngøt taq nø nøngmaq Myanmar móngdàn íe. Nøngmaq Myanmar móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng vmcér danching 25 dvdvmaq 7 wv̀n høqshaq wá lú nò nø shvlē lú nìe. Vshvt taq Philippine móngdàn íe. Philippine móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng vmcér danching 20.1 wv̀n høqshaq kaq nòe, wá lú nòe. Dvgø̀ taq Pakistan móngdàn íe. Pakistan móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taq vmcér danching 14.8 wv̀n høqshaq wá lú nòe. Lv̀ngdø̀m 10 taq Cambodia móngdàn íe. Cambodia móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taq ø vmcér danching 12.9 wv̀n høqshaq wá lú nò we svng shá lúnshìe. Pǿì we pèmènvm chvngmaq yadang svng dvda mì nø rvtø̀ lvngcha svng vpǿ shvri ngò nø móngdàn kèní tvmù bv̀nlì svng vháng dø wá lú nò padø nøngmaq lvpat dìngku lvpat taqkèní gø Gvrayí zi we rvtø̀ lvngcha svng vpǿ shvring nø vjú vl dø lv́ng laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi myøqe. Shvngbe svng oqà. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. bv̀nlì rì nø cun tv́ngshì dvtv́ng gø rønshì Gvray í wàò we bv̀nlì rì nø cun mvtv́ngshì dvtv́ng mvrønshì oho. Gvray í èzø̀ng we ìshøt rì nø rø mvzønshì vrū gø mvtømshì ngà rvng we í dv́ngte shvngbe shá we oho vlì mè Gvray ìshøt rì. Vle á mì rvtø̀ rì svng dvdvm mòke rá èwàlv́m mv̀ng kø̀mzø̀m mè. Ngà lvpat taq shvring lv́m tiq gø wa íe shvring è ngà ò Gvray. Vsvng í wàò we bv̀nlì rì nø cun tv́ngshì dvtv́m gø rønshì Gvray í wàò we bv̀nlì rì nø cun mvtv́ngshì dvtv́m mvrønshì oho. Gvray í èzø̀ng we ìshøt rì nø rø mvzønshì vrū gø mvtømshì ngà rvng we í dv́ngte shvngbe shá we oho vlì mè Gvray ìshøt rì. Vle á mì rvtø̀ rì svng dvdvm mòke rá èwàlv́m mv̀ng kø̀mzø̀m mè. Ngà lvpat taq shvring lv́m tiq gø wa íe shvring è ngà ò Gvray. Vle á mì rvtø̀ rì svng dvdvm mò